Абон чырыстон диныл хӕст адӕм нысан кӕнынц Сыгъдӕг Мады Майрӕмы райгуырӕн бон. Уый нымад цӕуы Чырыстийы Мады райгуырӕн боныл ӕмӕ нысан цӕуы цыппӕрӕм ӕнусӕй фӕстӕмӕ. Уый кадӕн аргъуанты боны дӕргъы уагъд цыдысты бӕрӕгбонон службӕтӕ, адӕм куывтой ӕмӕ фӕдзӕхстой сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы. Алкӕцы растуырнон адӕймаг дӕр йӕ хӕсыл нымайы, цӕмӕй бацӕуа аргъуанмӕ ӕмӕ судза цырагъ нӕ уӕларвон ӕххуысгӕнӕджы номыл бакувайа. Аргъуанмӕ ӕрбацыд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр. Президент раарфӕ кодта Ирыстоны адӕмӕн ахӕм кадджын ӕмӕ рӕсугъд бӕрӕгбоны цытӕн. Абон стыр бӕрӕгбон у, Мады Майрӕмы бон. Ӕмӕ мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын ӕппӕт ирон адӕмӕн, ӕппӕт чырыстон адӕмӕн абоны хорзӕх нӕ алкӕй дӕр уӕд. Мады Майрӕн нын ӕххуысгӕнӕг суа, нӕ кӕстӕртӕ нын рӕсугъдӕй, дзӕбӕхӕй сываза рӕзын, ӕфсамонд алкӕй дӕр уӕд. Сыгъдӕг бон у, ӕмӕ ӕвсы сыгъдӕгдзинадӕй Хуыцауы сыгъдӕгдзинадӕй алчидӕр хайджын суа, ӕфсамонд дунескӕнӕг Хуыцау загъта. Бӕрӕгбоны цытӕн ма райсомӕй суанг изӕрмӕ бакуывдтытӕ уагъд ӕрцыдысты Мады Майрӕмы аргъуаны. Мады Майрӕмы райгуырӕн бон кадджынӕй банысан кӕнынц Ирыстоны алы хъӕуы дӕр, алы ирон адӕймаг дӕр архайы, цӕмӕй ацы стыр ӕмӕ сыгъдӕг бӕрӕгбон банысан кӕна йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ йе ввахс адӕмимӕ. Уӕларвон зӕдӕй фӕкурынц ӕнӕниздзинад ӕмӕ амонд сӕ бинонтӕн, сӕ раттӕг Ирыстонӕн та сабырдзинад ӕмӕ размӕцыд. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Тедеты Эльза, информацион рауагъд абон.